Ini resep obat kondongan. Terus yang ini dari yang ini sakit perut, diare. Ini ada resep dokter Sulistiono untuk Fahreza, berat badan 22, untuk Kaisya 37. Selanjutnya yang ini obat batuk pilek dari Kak Rifai, dexamethasone 3 kali sehari. Terus yang ini nggak tahu. Terus yang ini Benzakol ini diminumnya 3,5 kali. Untuk yang ini namanya Samquinor Ciprofloxacin HCl, minumnya 2 kali sehari, setengah tablet. Ini untuk batuk pilek.